Oke, selamat datang di channel Haris Muwajir. Kali ini aku akan membahas keyboard mechanical dari GIG GK61. Baby, hit it. Oke, pertama-tama kita lihat dulu dari keyboardnya ini sendiri. Keyboardnya ini sebenarnya udah aku modif, udah aku ganti keycapsnya jadi seperti ini. Awalnya dia menggunakan keycaps yang hitam polos. Keyboard ini sendiri dia menggunakan layout 60%, jadi dia nggak ada tombol FN ataupun tombol arrow, dan juga nggak punya tombol numpad di samping seperti itu. Jadi dia lebih simple kelihatannya, lebih kecil tapi terlihat lebih keren seperti itu. Kalau menurut aku ya. Jadi dia tuh lebih kecil dan juga lebih ringkas untuk dibawa kemana-mana. Oke, selanjutnya kita lihat dari boxnya dulu. Untuk boxnya sendiri seperti ini, dia terlihat simple. Terus juga warna dari boxnya itu kayak warna kardus banget seperti ini. Ada logo dari GIG. Terus sisanya udah seperti kayak kardus biasanya. Terus di dalamnya ini bekas bungkus dari keyboardnya itu sendiri. Terus kita dapat buku panduan seperti ini. Terus juga dapat keycaps dan switch cooler. Terus juga ada kabel USB Type-C yang threaded. Udah seperti itu aja di dalam box keyboard. Untuk spesifikasi dari keyboard ini sendiri, dia menggunakan material ABS. Terus untuk feel-nya ini juga terasa solid, terasa kuat dan terlihat nggak murahan juga. Dan untuk miringan dari keyboard ini juga pas menurut aku, nggak terlalu miring, tetapi juga nggak terlalu andai. Jadi pas gitu. Tetapi kalau untuk keycapsnya itu feel-nya itu agak sedikit kurang kalau menurut aku, karena tipis dan juga ya terlihat lebih murah seperti itu. Terus di dalam keyboard ini juga ada memori, jadi kalian bisa gonta-ganti RGB-nya langsung dari keyboardnya. Jadi nggak perlu akses dari software dulu baru bisa ganti RGB-nya. Tetapi kita bisa langsung akses RGB-nya langsung dari keyboardnya. Tetapi kalau kalian pengen pakai software ataupun istilahnya itu driver mode, itu juga ada disediakan. Tapi dia nggak menyertakan kaset ataupun link downloadnya di kemasan. Jadi kalian harus cari di internet ataupun di Google. Untuk RGB-nya sendiri ada 9 mode dari onboard. Jadi kalian bisa ganti-ganti 9 mode tersebut dari keyboardnya itu langsung. Tetapi kalian juga bisa kustomisasi RGB-nya itu via driver mode ataupun softwarenya. Untuk mode RGB-nya itu sendiri, itu pertama ada yang diam seperti ini berwarna hijau. Terus ada yang berganti-ganti warna. Terus ada bergelombang, menyamping. Terus ada juga warna yang memutar, dia mengikuti arah jarum jam. Terus ada juga bergelombang lagi, tetapi dia ke atas. Dan ada juga ketika kita ketik, dia baru nyala, dan itu per huruf. Terus ada juga ketika kita ngetik, dia nyalanya itu sebaris nyamping. Dan ada juga ketika kita ngetik, dia warnanya itu bergelombang, menyamping. Dan yang terakhir adalah warnanya itu dia mengikuti alunan suara ataupun lagu yang dia dengarkan. Karena di keyboard ini mempunyai mic di dalamnya, jadi dia bisa mendengarkan suara ataupun musik. Jadi efeknya itu seperti bar speaker. Oke, untuk switchnya ini sendiri dia menggunakan optical mechanical dari Gateron.
yang warna coklat, dan dia berbeda dengan switch mechanical pada umumnya karena perbedaannya itu ada di inframerahnya. Inframerahnya itu berfungsi buat mengantarkan sinyal saat kita ngetik. Jadi kalau switch mechanical yang konvensional itu dia mengantarkan sinyalnya itu lewat kawat atau kayak tembaga gitu di bawah switchnya itu, terus mengantarkan sinyal melalui listrik yang dialirkan dari kawat tersebut. Tetapi kalau untuk optikal ini dia memutus dari sinar inframerah tersebut. Jadi perbedaannya cuma di situ. Kalau untuk feel mengetik, terus kayak mekanisme ngetiknya itu dia sama-sama mekanikal. Jadi perbedaannya itu cuma di situ. Kayak yang ibaratnya itu mata dari switch ke PCB-nya itu berbeda seperti itu. Nah, untuk kelebihan dari keyboard ini sendiri, dia pertama untuk material dari case-nya itu terlihat dan feel-nya itu solid, kuat. Terus untuk interface USB Type-C itu adalah kelebihan juga, karena menurut aku kalau zaman sekarang itu nggak USB Type-C itu kayak agak kurang aja gitu. Terus kabelnya juga braided, terus switch-nya itu sering diganti, dan dia juga switch-nya itu Gateron. Jadi kalau aku lihat-lihat dari forum, kalau switch Gateron itu bisa menyamai atau bahkan bisa lebih bagus dari switch-nya CRMX. Tapi tergantung masing-masing ya, tergantung pendapat orang masing-masing. Terus juga fitur RGB-nya itu banyak dan juga beragam, jadi itu salah satu kelebihannya juga. Untuk kekurangannya itu sendiri, sama itu ada di keycaps-nya ya. Untuk keycaps bawaannya itu sendiri kayak feel-nya itu kayak agak lebih kayak murahan gitu. Terus kekurangan yang selanjutnya adalah di stabilizer-nya, dimana kalau kita goyang-goyang sedikit itu pada switch ataupun keycap-nya itu kayak goyang yang agak ngeri gitu kalau menurut aku. Terus kekurangannya lagi adalah karena dia optical mechanical, jadi agak susah gitu nyari buat ganti switch-nya. Jadi kalau rusak optical switch-nya ini susah nyarinya, karena aku lihat-lihat di internet itu cuma ada di Cina kalau nggak salah. Nah, itu adalah salah satu deal breaker-nya lah, ibaratnya itu yang sangat-sangat deal breaker lah buat keyboard ini, karena sangat susah dicari untuk switch-nya itu. Walaupun kelebihan dari switch ini dia tadi lebih cepat dan tahan lebih terkena air, terus juga lebih modern gitu, tapi kayak lebih susah dicari aja gitu, karena nggak bisa ganti-ganti ke switch yang mechanical pada umumnya. Untuk harganya sendiri itu aku beli kemarin itu 650.000, tapi kalau untuk sekarang ini setelah aku cari-cari di toko online, dia itu harganya udah naik jadi 900.000, bahkan bisa sampai 1 juta, dan itu pre-order dari luar negeri. Nah, untuk tambahannya ini keycaps ini aku ganti jadi keycaps dari Taihao yang bisa kalian beli di mechanical-keyboard.id, dan ini aku beli second 230.000, tetapi kalau kalian mau beli yang baru bisa beli harganya dari 100.000-an sampai 500.000-an kalau merek yang Taihao. Dan untungnya punya keyboard mechanical ini ya, kita bisa custom keycapsnya mau warna apa, terus seperti apa, bebas, bisa kalian pilih, bisa kalian ubah sesuka hati, seperti itu. Itu dulu review keyboard mechanical Geek GK61 dari aku.
tetap di rumah aja, dan walaupun kepepet untuk keluar rumah, jangan lupa untuk pakai selalu maskernya dan sering-sering cuci tangan. Bye bye.